du pays de la civilisation. J'ai volé trop loin dans l'avenir. Un frisson d'horreur m'a assailli. Et lorsque j'ai regardé autour de moi, voici, le temps était mon seul contemporain. Alors je suis retourné, fuyant, en arrière, et j'allais toujours plus vite. C'est ainsi que je suis venu auprès de vous, vous, les hommes actuels. Je suis venu dans le pays de la civilisation. Pour la première fois, je vous ai regardé avec l'œil qu'il fallait, et avec de bons désirs. En vérité, je suis venu avec le cœur languissant. Et que m'est-il arrivé? Malgré le peu que j'ai eu, j'ai dû me mettre à rire. Mon œil n'a jamais rien vu d'aussi bariolé. Je ne cessais de rire, tandis que ma jambe tremblait et que mon cœur tremblait, lui aussi. Est-ce donc ici le pays de tous les pots de couleur? Dis-je. Le visage et les membres peinturlurés de 50 façons. C'est ainsi qu'à mon grand étonnement, je vous voyais assis, vous, les hommes actuels. Et avec 50 miroirs autour de vous, 50 miroirs qui flattaient et imitaient votre jeu de couleurs. En vérité, vous ne pouviez porter de meilleur masque que votre propre visage, homme actuel. Qui donc saurez-vous reconnaître? Barbouillé des signes du passé que recouvrent de nouveaux signes, ainsi que vous êtes bien caché de tous les interprètes. Et si l'on savait scruter les entrailles, à qui donc feriez-vous croire que vous avez des entrailles? Vous semblez pétri de couleurs et de bouts de papier collés ensemble. Tous les temps et tous les peuples jettent pêle-mêle un regard à travers vos voiles. Toutes les coutumes et toutes les croyances parlent pêle-mêle à travers vos attitudes. Celui qui vous ôterait vos voiles, vos surcharges, vos couleurs et vos attitudes n'aurait plus devant lui que de quoi effrayer les oiseaux. En vérité, je suis moi-même un oiseau effrayé, qui, un jour, vous a vu nu et sans couleur. Et je me suis enfui lorsque ce squelette m'a fait des gestes d'amour. Car je préférerais être manœuvre dans l'enfer et chez les ombres du passé. Les habitants de l'enfer ont plus de consistance que vous. C'est pour moi l'amertume de mes entrailles de ne pouvoir vous supporter ni nu, ni habillé, vous autres, hommes actuels. Tout ce qui est inquiétant dans l'avenir et tout ce qui a jamais épouvanté des oiseaux égarés inspire en vérité plus de quiétude et plus de calme que votre réalité. Car c'est ainsi que vous parlez. Nous sommes entièrement faits de réalité, sans croyance et sans superstition. C'est ainsi que vous vous rengorgez, sans même avoir de gorge. Oui, comment pourriez-vous croire bariolé comme vous l'êtes, vous qui êtes des peintures de tout ce qui n'a jamais été cru? Vous êtes des réfutations mouvantes de la foi elle-même et la rupture de toutes les pensées. Êtes peu digne de foi, c'est ainsi que je vous appelle, vous, les hommes de la réalité. Toutes les époques déblatèrent les unes contre les autres dans vos esprits, et les rêves et les bavardages de toutes les époques étaient plus réels encore que votre raison éveillée. Vous êtes stérile. C'est pourquoi vous manquez de foi. Mais celui qui devait créer possédait toujours ses rêves et ses étoiles. Il avait foi en la foi. Vous êtes des portes entr'ouvertes où attendent des fossoyeurs, et cela est votre réalité. Tout vaut la peine de disparaître. Ah, comme vous voilà debout devant moi, homme stérile, squelette vivant. Il y en a certainement parmi vous qui s'en sont rendus compte eux-mêmes. Ils disaient, un dieu m'aurait-il enlevé quelque chose pendant que je dormais? En vérité, il y aurait de quoi en faire une femme. La pauvreté de mes côtes est singulière. Ainsi parla déjà maint homme actuel. Oui, vous me faites rire, homme actuel, et surtout quand vous vous étonnez de vous-même. Malheur à moi si je ne pouvais rire de votre étonnement, et s'il me fallait avaler tout ce que vos écuelles contiennent de répugnant. Mais je vous prends à la légère, puisque j'ai des choses lourdes à porter, et que m'importe si des mouches se posent sur mon fardeau. En vérité, mon fardeau n'en sera pas plus lourd. Et ce n'est pas de vous, mes contemporains, que me viendra la grande fatigue. Hélas, où dois-je encore monter avec mon désir? Je regarde du haut, de tous les sommets, pour m'enquérir de patrie et de terre natale. Mais je n'en ai trouvé nulle part. Je suis errant dans toutes les villes et à toutes les portes. Je suis sur mon départ. Les hommes actuels, vers qui tout à l'heure mon cœur était poussé, sont maintenant pour moi des étrangers qui excitent mon rire. Je suis chassé des patries et des terres natales. Je n'aime donc plus que le pays de mes enfants. La terre inconnue, parmi les mers lointaines, c'est elle que ma voile doit chercher sans cesse. Je veux me racheter auprès de mes enfants d'avoir été le fils de mes pères. Je veux racheter de tout l'avenir ce présent. Ainsi parlait Zarathustra.